Vieni, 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 vieni. Vieni, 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 v a bambassa, a bambassa, aiuto e sta, ce l'ho fatta a poco casa aiuto ma l'altro la mettiamo sulla mente aiuto, paura, aiuto ah, il cumpa ah, il cumpa il cumpa ah, ah, il cumpa ah, il cumpa ah, tu as avuto ah ah a un Ehi, qua finisce sta roba qua, non accende la miccia, che magari la miccia crozza, ok.